Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hakamil adlil latifil khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna silessureng sellekeng ke hadir ri munri puraku mappoji ri Puang Allah Ta'ala. Nennia massalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pertama-tama mappakalebbika ri pada idi maneng iya ke hadir merayakan Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih khusus iya ke tudang ko riolo lebih maneng majjajareng. Ya, Bapak Iman, panitia, bapak-bapak dari unsur pemerintahan, bapak-bapak tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir bersama-sama bersatu untuk memperingati Maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna silessureng sellekeng ke hadir, iyako iritai tello, iya engka tettong ko yolo labbiretta maneng nappa irita tau engka hadir. Cappuni matu tau melo ibagiang kamu patello soro. Kenapa? Karena megai tello e na iya tau e. Iya. Megai. Ini satu tanda bukti bahwa kita mencintai Rasul. Nampai makkoro nasaba mappojiki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kada Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi mappoji ko iya, sibawa ka tu matu ko lalenna suruga. Amin. Sininna silessureng sellekeng ke hadir, biasa ka mancaji iman okko Masjid An-Nur selama 9 tahun. Seraka taunna mancaji imam. Yako mammaulu tauwe, yako mammaulu tauwe makkoe, engka koro jamaaku makkada, "E Pak Imang, sininna tellona iya maneng tuji. Siagi-siagi naparelluatta." Setiap tahun makkoro, kada iya maneng tuji. Engka nengka siddi wettu, engka siddi wettu mammaulu tauwe. Ko iritai tello eganna, de namukki cappu, apa mega tello ena tauwe. Depa nasalasai mauli'e, nallagaini te telloe. Cappu, na de gaga tawana iyaro anakna tau mabbere tello. Iyaro tau mabbere tello engka anakna wiccu. Iyaro dega tawana. Majjallo iyaro lapong anana, pa dega tawana. Loni emma'na sibawa bapa'na caloga kedaena. Ajana iyaro tello pole mana pole, kopi matu pole laorangekko namo duara. Aga naseng anakna tidak sama, Bapak. Tidak sama. Itu telur yang ada di sini dan di rumah, betul dari rumah, tapi tidak sama. Ini kan sudah ada berkahnya ini. Sudah dibaca ini, Bapak. Itu tadi ada orang yang baca Quran, yang pembukaan. Bahkan pada waktu itu ada yang baca bersanji. Ya. De napada nasa, Bapak. Bahkan ko anre gurutta atau pandita, iyaro monri ase ladda tello itu pabbura ladda iyaro ko engka tau anakna malasa anak atau ittarri. Deni seppetutu, tala iyaro tabacangi. Allahumma salli ala Muhammad, tapanreng insyaallah. Ya, itu sudah banyak itu. Sininna ti silessureng sellengku engka hadir. Engka-engka Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta tudang-tudangi pole massempajang subuh Nabitta. Tudang siba benena Aisyah. Iya wettunna tudang ro, engka tau pangillau-ngillau lokkoro. Lao millau. Makkeda, "Surona Allah Ta'ala, bare engka gaga talekka ko tu kasi maliwasa ladde." Iyaro Nabitta gilingi mita benena Nabitta, Aisyah. Kada Aisyah, "Ende ko gare mita kaga wedding yalengi." Iya Aisyah tama bolae, nasappa maneng ko ri laleng bolana. Nappa massu podangngi Nabitta, makkeda, "De gaga, gaga wedding yalengi, de gaga." Coba bayangkan Nabitta. De gaga, gaga ko bolana Nabitta. Yalengi iyaro tempat dia. Iyaro Nabitta wettunna ipodang makkoro, makkeda Nabitta, "Iyako de gaga, aga taroni pale." Wajujunna Nabitta nabbereng. Wajujunna siddi, dua wajujunna Nabitta, siddi to napake mello masigi e. Siddi napake Nabitta sallallahu alaihi wasallam ko pole masigi. Iyaro waju-waju nabbereng barru e. De napake di sesa ko tau mabbere, iya malusa-lusa ya bereng. Tapi ko Nabitta iya barru e, mana yang paling baru? Nasaba iya mero ya punna ya bereng. Iya ipakewe iya cinampa matu. Ya. Sininna silessureng sellengku engka hadir. Naludu wajunna Nabitta nalengngi ro tau peddi. Kada iya namale, pa de gaga nanre ku yase bola. Nalai ro tau peddi e, nalariangngi lokko pasae. Mebbalui, dia mau jual belikan makanan. Makkeda niga me melli waju-waju, iya wajujunna Nabi Muhammad, nanre willau na de gaga nanre ku ilala bolana Nabitta. Jaji wajunna nalekka, iyana wajunna Nabi Muhammad yang paling baru. Tappa engka tau buta, tau sogi buta mengkalingai, napau iyaro makkeda wajunna Nabi Muhammad mi nabalu. Tau buta sogi, napodangi pembantunna makkeda, "Eh, loko makkutanangi ko manessai wajunna Nabi Muhammad iyaro akkutanangi sellinna." Iyaro pembantu lari lokko pasae. Makkeda, "Kam riyal hadhi?" Siaga ellinna iyaro? Nakkeda, "Mi'atain," nabalu soli iyaro waju. "Mi'atain," 200 nabalukeng. Padahal ellinna waju iya mali tassiddi riyal. "Mi'atain," 200 me balukeng. Iyaro de nattaba, manessa mianna Nabi Muhammad. Ya, ko manessa mianna Nabi Muhammad. Mau 200, di atasnya itu saya mau beli. Kero punggawaku sogi, nacinnai ladde itu wajujue. Tapi buta punggawana. Nala ero wajujue, nappa lokko bolana punggawana, kerengke wajunna Nabi Muhammad. Nana siaga ellinna? Nakkeda, "Mi'ataini," 200 nabalukeng ero tau e. Bahkan naleng napalebbi 200 nawaja. Apa anna Nabi Muhammad. Iyaro tau butae, sogi, wettunna yalei wajunna Nabi Muhammad, nalai iyaro wajujue nabacangi salawa, nasaba barakka'na Nabi Muhammad, ittana pedde wakkita tapakkita gakkasi. Nappa natapeng tappana makkita silalona. Akkita barakka'na ro wajujunna Nabitta. Onro riona makkita napodangngi iyaro pembantunna makkada, "He, upamerdekako makkokkoe, bebas. Merdeka. Kendo-kendo ko mello, bebas no." Onro riona merdeka. Engkami parillokko kiko palisungngi Nabi Muhammad iya wajujue makkada, "Purani nagguna punggawaku. Makkita, ittana de nakkita, makkita." Natilokko Nabitta. Engka mopi Nabitta tudang-tudang okkoro siba benena. Yolo bolana. Sininna silessureng sellekku engka hadir, tappa engka iyaro pembantu, kada iye. Engka wajujutta purani naggunang iyaro punggawaku. Makkedai Nabitta napodangngi benena, "Iye wajujue maccenne, de nametta maccenne iye." Nalai napassogi tau peddi. Kega tau napassogi ero paminta-minta. Tappa sogi nabalu soli 200 nabalukeng. Ko 200 wedding yelliang unta, wedding yelliang bembala, wedding yelliang bola, 200 itu. Nomoro siddi, kedai Nabitta tellu tau napadecengi, cinampami maccenne. Iwajuju. Nomoro siddi tau napadecengi, napassogi tau peddie. Yang kedua tau napadecengi, iyanaritu napakkita matanna tau sogi. Yang ketiga tau napadecengi, napamerdeka buda'e. Apa iyaro budak merdeka. Makkedai Nabitta, "Iye nappa wajujukku iye, he nappa waju-waju iye maccenne. Magapa ko sipa'ku nala tae, Masya Allah, eganna tau napadeceng ko sipa'na Nabitta nala." Wajujunnami Nabitta, magapa ko sipa'na. Iyanaro nak nabaca alena ustaz e, Pak Ustaz e. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Iya, apa iya ko maulid te, itu bacaan yang selalu dibaca oleh kari-kari kita, alena Pak Ustaz. Di mana pun saya pergi bawakan pasti ro, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Okko Nabi Muhammad engka sifat. Ya, itu sifat adalah sangat luar biasa. Aga sifatna Nabitta luar biasa. Makkaega sifatna Nabitta. Yako engkai bolai tassiddi mo siddi to, apalagi ko tulle bolai dua sifatna Nabitta, Masya Allah, luar biasa ero. Engka sifatna Nabi Muhammad maddekke okko asenna. Ya, engka sifatna Nabitta maddekke okko asenna. Kega iyaro, iyanaro Muhammad Al-Amin. Muhammad orang yang dipercaya, orang yang jujur itu. Ya. Ini mahal harganya. Modal yang paling utama, sifat Nabi Muhammad yang paling mahal adalah jujur. Itu sahabat Nabitta de nakkada Muhammad tawadu, Muhammad yang paling tawadu, tidak. Muhammad asyaha, itu asyaha berarti dermawan. Nabi Muhammad itu orang yang paling dermawan. De naga pada-pada tau Nabi Muhammad itu bassana, bassana, bassai. Coba bayangkan Nabitta, bassa. Ya. Ko engka gaga ko bolana, de natinro ko de nabbereng. Kena engka gaga je, ai, meli palettuka kero kasih tahu padi. Nabi Muhammad itu. Nabi Muhammad itu ya tidak al-haya, itu al-haya matanre siri. Ada itu kan barasanji, tabaca madari Pak Imam, madari mak barasanji. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya wat tawadu, ya'sifu na'lahu wa yarkau thawbahu. Itu dan semua. Engke Nabi Muhammad, tau matanre siri Nabi Muhammad. Namaraja appakatuna ale, tawadu'nya luar biasa. Apa make kata maka ko de namatanre siri. Mai kata de namasiri. Iya. Nabi itu matanre siri. Tawadu'nya luar biasa Nabi Muhammad. Ya. Sininna sira-sira selaku ke okko Yaman, Yaman. Engka okko Yaman pabbalu unta, pabbalu unta. Lo pasae, balu unta. Lettu ko pasae, macenne, niga me melli unta ko untaku, weh. Lo muko mite maka raja, macommo untaku. Engka na lo kada, "Kam rial, berapa kamu jualkan itu?" Aga naseng, "Mi'a wa khamsin, 150 rial." Meka balu 150. Iyaro. Kam akhir, siaga paccappureng natawari, kam akhir. Berapa ucap terakhir itu harganya berapa? Kada, mi'a wa khamsin. Dena nakurang iyaro. 150 ibalukeng. Iyaro tauwe nalli unta iyaro, dia bayar itu. Nati unta lo bolana, dia bawa ke rumahnya itu unta, nappa napoda pembantunna, apa itu tau soginara, engka maneng tu pembantunna. Ya, ada semua itu. Bahkan orang-orang Indonesia banyak itu jadi pekerja rumah tangga di Saudi. Kalau ka koro, marepa engka lo ko hotelku. Ya, siruntu iya. Utamana si kampotta orang-orang Sidrap, bahkan orang Soppeng, Bone, ya. Lo kasi Pak Ustaz. Pak, iyaro jamakku, ya, iya, komiro jamakku. Tuli bawa tau lo koro. Saya pembimbing ibadah dari PT Ananda. Iya, dari ka akkanna napende iro travel 1 tahun. Kenna ka nabawa lo Mekah. Siulang okke, lisu si, siulang okke koro. Jamaah. Kam rial hadhi? Mi'a wa khamsin, 150. Kam akhir berapa? Karena dena nakurang iyaro. Akhir mi'a wa khamsin. 150. Nawaja iyaro, pura nawaja lisu lo bolana. Napodangi pembantunna makkeda engka re unta welli na ko pasae. Loko maleggai lapi'na, nappa mabissa-bissai dio, nappa mapinung. Ya. Itu pembantunya dia laksanakan apa yang dia katakan. Lo legga lapi'na, wettunna nalegga lapi'na, aga kejadian? Okko yawana lapi engka naruntu emas banyak, banyak emas. Ada berlian, ada intan dia dapat di situ. Ada permata-permata yang harganya luar biasa. Ya, naruntu. Natirengngi punggawana, makkeda engka je witana. Telli togi, nakkeda de, untami welli de, welli tu alami ni palisu punnana. Coba nakapang idi sesa makkeda melli semponi je saping, sapi. Nyara yelli, unta yelli, malje nengka makko dia. Tapi tidak. Dia kembalikan. Untami welli, saya tidak beli itu. Dia ke pasar, cari orangnya itu. Siapa tadi menjual? Saya, anak saya. Iya, nasa, iya, na. Nanti lokor. Iyaro pabbalu unta e tappa bali, tappa na makkeda, "We, ettaku na mabbalu unta, nappa ku teruntu tau lampu bakko." Iyaro sesa e, ai de, balala iruntu makko. Coba na tau sesa e de gallisu. Kira-kira tu kapang idi maneng. Namo idi makko to makkeda ko engka tattulungi meloki malengi hadiah. Iya. Apa iyaro termasuk na itulah ka, weh, meloka malengi hadiah iya tau, weh. Apa napalisuangnga iyaro gagakku, dia kembalikan. Sininna sila-sila salakong ke hadir. Makkedai iyaro pabbalu untae, pilaini dua kega mapoji, ulawa ga mapoji, permata ga mapoji, barallia ga mapoji. Itu terima kasihku kiko, Pak, mapalisonga iya gaga. Iya ko tauliang ai dena, jarang. Aga nasa iyaro pangelli untae, ajangami, ajana. Hakta memang, iya tadi na wedding je na iya, ganggu, anu, kai untami welli, nangkani untae wala. Nakkeda de, alai. Iya, alai. Ai mappangewang. Siddi melo mabbere, siddi cia mala. Aga nasa iyaro tau melo mabbere, iya ko de malai, utuntu'ko okko yolona matu Puang Allah Ta'ala, sari monrinna Puang Allah Ta'ala. Ko de malai. Apa melo ka mappedeceng, na de melo, apa iya tu ko mualai, berarti engka matu appalang okko yolona Puang Allah Ta'ala naleka, apa mabbere ka. Jadi ko engka tau malekki matu tello ala laloi. Alai. Natuntuki tu matu iyaro tau mabbua, apa den cinampa nabbua iye, den cinampa. Iye, iballo-balloi, irangeng tello, nappa yaleng ballo-ballo, iyaro yaleng, nah, ko de yalekki matu de tale natuntu sari monrinna Puang Allah Ta'ala. Ala laloi. Iya, iya ko mega tello ko bolata ko pilalangnge tabbereng. Engka siappa latta. Iya. Kada ya bereng sesa mega ladda iye. Iya. Ya. Naling, makkada alai dua nakkada de. Kada alai lala nakai aja na. Nakkada utuntu ko ko yolona Puang Allah Ta'ala ko de. Utuntu ko. Aga naseng iyaro tau melli unta, aja na talenga engka nawala dua. Janganmi. Iyaro pabbalu unta tappa nala nabilang ulawenna. De juga kurang ulawenna. Nabilang iyaro intanna, berlian, de juga kuranna. Permata tidak ada kurangnya. De ga kurang. Nakkadai, maballe ka je tu. Nakkada magi, nakkada de ga kurang, engka maneng mi jaga gae. Nengka catatanna, kada siko ulawa, siko barallia, siko inta, siko perusu, siko engka maneng catatanna. Kada engka nawala dua ajana. Nakkada aga muwala? Nakkeda dua wala, yang pertama saya ambil adalah kejujuran. Jujur. Dewa ko tu mala ko ka Nabitta mala kejujuran yang saya ambil. Coba ita gare nako jujur ita, masya Allah, luar biasa. Penghargaannya orang luar biasa. Iya na mancaji tolak ukur idi okko matu pakkampongnge. Engke mamalu tingerang iyaro. Ngerang lalu ya, jujur dan dipercaya, iyaro tala dasar matu mappitte ko takko pesta demokrasi. Kada iya niga tellu tau iya, niga paling jujur, niga paling pintar, niga, oh, iya naro. Apa, itanaiki tu matu sari monrinna Puang Allah Ta'ala. Ko engka tajallo ko TPS. Kada iya, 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 ai. Ya ko makkadaki iya malaikat tellu iya metadai. Namo de na jujur. Ya. Ya. Iyaro mala tala dasar. Jujur dan dipercaya, Muhammad Al-Amin. Ya. Sininna sila-sila selaku ke hadir. Makkedai ande gurutta, "Al-i'tisamu bis sunnah najatun." Makkatenni massekki okko sipa'na Nabitta, najatun adalah keselamatan. Kita akan selamat. Ya. Ini kita makkatenni masse ko sipa'na Nabitta, sunnana Nabi Muhammad, itu adalah keselamatan. Iya tu saba'na to mammaulu. Iya. Kega sipa'na iya Nabitta wala. Ya, Muhammad dai tasiddi mo yala cica mammaulu, akkadoki mammaulu dua sipa'na, Masya Allah. Najatun itu adalah keselamatan dunia lebih-lebih di akhirat. Sininna silessureng sellekku engka hadir. Engka nengka Luqmanul Hakim. Kayaseng okko Quran itu Luqmanul Hakim, tapi tania nabi iyaro. Ya, iyaro Luqmanul Hakim mabbicarai sibawa anakna. Ya, bicara sibawa anakna. Aga naseng, makkeda anakna, "Akhbirni ya abi." E ambo, jellokengnga jama-jamang iye weddingnge ojama napurioka Puang Allah Ta'ala, napurio tokka padakku ripancaji. Pa iya maneng ro isappa to. Pekko carana napurioki Puang Allah Ta'ala. Pekko carana napurioki Puang Allah Ta'ala, napurio tokki padatta ripancaji. Makkedai ambo'na, yarega makkedai Luqmanul Hakim, "Ad-din, ko meko napoji Puang Allah Ta'ala. Napoji tokko padammu ripancaji, ad-din, pakanjaki agamata." Ya. Itu pertama, ad-din, kanjaki agamata. Ya. Terutama sempajatta, Bapak Ibu sekalian. Iya nabbanna tau ko masigi hayya alas salah, pajai manenni, pajai manenni. Iya, ko meloki, apa isuroki pakanjaki agama. Apa de tu gaga parenta Puang, tingerang iyaro. De gaga parenta Puang yang ollireng akkalima siesso siwenni saliwenna sempajangnge, de gaga. Iya puasae, hajjie, aga tacica maneng. Mage nasaba iyanaro goncinna suruga. As-salatu miftahul jannah. Iyatu nappai tuli yang ollira, Pak, Puang Allah Ta'ala memang patamaki suruga. Yang penting engka goncinna. Jadi ko bannita itu pangollina Puang Allah Ta'ala. Pak, tellu tu pangollina Puang Allah Ta'ala, pissang iyaro. Tellu pangollina Puang Allah Ta'ala. Engka tellu pangollina Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi sempajangnge. Ko bang ite. Hayya alas salah, pada loni massempajang. Itu artinya. Hayya alal falah, niga messaro loko me. Itu hayya alal falah. Mari untuk, ya, mendapatkan keberuntungan. Ko bangi te ko masigi, tasalai bolata itu, saruki itu, saru. Pangollina Puang Allah Ta'ala itu. Hayya alal falah, loko mi ko saro. Engka tu tau de namel kaide. Lebbi ramunro, mabbulu bunga-bunga. Padahal, kan, loki masigi. Masya Allah. Itu pangollina Puang Allah Ta'ala. Agapi pangollina Puang Allah Ta'ala yang kedua, haji umrah. Tuh. Haji umrah. Niga tau engka maka, na de nalao, ituntu ko sari monrinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Jadi galumuru 5 hetto, na de mello Mekka, ituntu ki itu matu. Apa itu panggilan ilahi itu? Maka raja pottona, ciccinna, rantena, de kenal, de mello koro, ituntu ki matu sari monrinna Puang Allah Ta'ala. Tuntu. Yulli ki ituntu. Apa itu adalah panggilan ilahi. Pangollina Puang Allah Ta'ala ya. Ya tu saba, bapak-bapak haji ni, saya lihat banyak haji. Mega ni ko pole umrah. Kalau ki umrah, okko Madinah, meki lao Makkah, leppangi okko masigi, yang kaya ko masigi asa Sulhulaipa. Biasa to makkeda te Bi'ru Ali, yasenna iyaro masigi. Leppang massempajang, mappake iranni. Aroani makkunrai mappake irang. Massempajang dua rakang, pura massempajang dua rakang, mannia'ni tu labbaika Allahumma umratan. Yarega nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Iyaro tabaca. Pura iyaro aga ibaca si, mattalbiani te. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Aga bettuangenna? Labbaik Allahumma labbaik. Eh Puang, saya datang memenuhi panggilanmu. Apa panggilan ilahi? Iko engka tau makkeda, "Ya, depa jaga pangolliku." Purani nolli Nabi Ibrahim tu. De talao. Ya ko laoni, laoni. Apa iya, ya ko laoki okkoro, de nakura dalle, tabakka tatamba mi tu. Iya, de nakura. Bapak, tatanai maneng gare bapak-bapak haji pole haji pini. Iya mo tu galung nauma bakka tatambani polena haji. Apa engka dalle yalengngi tauwe pole pi Mekka sapu Baitullah nappa yaleng. Iya ko de nalo de yaleng. Iya. Coba-coba ni lakukan. Apa akhirnya mau barakka e. Ya, loki mala barakka okoro. Nampai nolliki Puang Allah Ta'ala nasuruki mala barakka. Ya. Okoro guru engka biasa gurutta yaseng, gurutta nappa matena ro, engka nasitaung matena kapa 2 taung ka. Yaseng dokter Haji Patahuddin Sukkara. Iya. Mabbicara ke anakna, bawakanga manasi okko impagai, mabbicara ke anakna. Makkeda anakna, "Bapakku mala barakka okkoro, mattawapa, nappa ko yawana jompi ulawangnge, mella doa, makkeda, 'E Puang, idi tu molli ka lokkoe, millau ka barakka okkoe di pattungkeki umurukku siba haji.'" Iyaro ni lo tapi tarima ke Puang Allah Ta'ala ro. Setiap tahun engka anre gurutta koro massempajang, anu, mala haji. Mate to ma ni nabaja. Iyaro doana itarima. Idi ko laoki matu, ilo tokki aja malisu ko de mala barakka. Aja lisu. Engkami tau de naruntu barakka, tellu tau de naruntu barakka okoro. Ko lao ya, Pak Nabitta makkada, "Umakku matu monri lao umrah, lao haji, patanrupa tau matu lao. Siddimi runtu barakka, tellu de naruntu barakka nalisu." Nomoro siddi naseng Nabitta, tau lokkoro de ga barakka naruntu, inaritu lao dangkang. Kalau dangkang, bawa pelo, bawa pabbura, agi-agi makke kena ti. Lettu okkoro nabalui lisu matu. Ya, nallianni Elizabeth, nallianni Cilla. Ya, nappa lettu kena balu si. Iro, dega naruntu, iro barakka, agami naruntu, sarumi. Nabarakka mi lo. Ikoloki matu aja tadangkang. Tingerang iro. Agapi yang kedua, pergi selfie-selfie. Lettu okkoro mappoto ilaleng masigi de, mappoto mataru. Deni yattengi mappoto, mappoto mungkin, tapi di luar masjid. Itu masjid tempat ibadah. Iyaro napa Nabitta. Yarega loki matu Kabung Korma, loki okko Jabal Uhud, loki okko Jabal Sur, loki okko, ya, okko piro paccapu memang ni Quranutta. Ndak apa-apa. Selfie-selfie okko mappoto-poto. Tapi itu masjid tempat ibadah. Nah, kita orang yang di gurutta ko riana matanre. Ya ko engka riana, kadang kakak ilala masigi, mappoto, dena gerentu apalah. Iya, rianya tinggi. Ya ko salio tidak apa-apa. Ya. Ya, kalau ki matu ni, misalnya ke matu lo umrah, uko, aja lalo tap, ila masih jangan foto. Aga yang ketiga de naruntu barakka nalisu, yaitu orang yang pergi meminta-minta, lokkoro millau-lau. Ya. Lo millau-lau okkoro. Apa make kata lokkoro millau-lau? Jamaah, iya mo jero nasuro lo mabbalanca. Ya, kada ustaz, sibanga lo mabbalanca kore. Lettu ka koro, kadami telli, kadai mi melli cilla, imi tokka melli es lisabe, imi tokka make kamenal. Odanni yero ara, kam rial hadi, sellin ye. Kada kam habba, siaga mi muala. Salasa darsan, sama uti kalusin. Hadhihi salasa darsan, wa hadhihi salasa darsan. Iye tellu losi, iye tellu losi, iye. Kam rial, berapa harganya? Nabodanni rara kasiko alinna. Ditawari ni ke, kam akhir, berapa ini? Kam akhir, kullu. Adi. Nabodanni ke siko, tawaja. 400 rial tawaja iya mano. Nawaja ni, pura nawaja iro, millau ni, basis, basis. Itu minta itu kalau basis. Jadi kalau ki Makkah aja tillau. Idi mabbere, abbere ki. Apa meki je millau barakka. Okko barakka nalekki Puang Allah Ta'ala. Yang penting jangan ada ini. Nah, iya na mega, de na makanja manasina lao kasi. Lettu okko ro wae engkani je kasi, lo millau, engkani lo mappotopo. Ai, jangan di masjid. Di luar. Iya, Pak Nabitta pau iyaro kolana siddi kitta ubaca. Kadena runtu. Niga mi bita runtu yang berangkat lillahi ta'ala, tidak ada lainnya. De nalo dangka, de nalo millau, de nalo selfie-selfie, tidak. Itu dapat. Ini saya sudah praktekkan ini. Loka okkoro, matteru ko yawana jompi ulawengnge, saya berdoa, "Ya Allah, pakkedalleki ka makkoli-koli mende sapu Baitullah." Alhamdulillah diijabah oleh Allah. Selalu saya berangkat kecuali waktu corona. Baru-baru ini dua kali saya berangkat. Ini matu makkoto. Apa ini panggilan ilahi, Puang Allah Ta'ala tu molliki. Labbaik Allahumma labbaik. Engka na Puang salai bolaku, salai jamakku, salai galukku, salai darakku. Loka oke memenuhi panggilanmu ya Allah. Masya Allah. Ini ibu-ibu ya matu. Pangojoki bapak-bapak, apa itambai tu dalle tago poleki. Itu panggilan ilahi yang kedua. Ya nak pertama itu panggilan salat. Puang Allah Ta'ala temulliki, oh, massempajang, hayya alal falah, iko melo ko runtu, saro loko me. Apa ko Puang Allah Ta'ala molliki itu engka mi nalekki, illauni. Jaji ko engka talo masigi itu, assalamualaikum, assalamualaikum, nak de ai tekasi. Illau ko jolo. Lo ke Puang Allah Ta'ala. Aja madde bang, illauki. Minta, itu ada Tuhan, Tuhan yang, ya. Agapi panggilan Puang Allah Ta'ala yang ketiga, yaitu panggilan mau tidak mau, suka tidak suka, rela tidak rela, yaitu panggilan mati. Harus berangkat, tidak ada kompromi. Iya, makkeda jolo, engka ro anakku tajang jolo, engka jari, tidak ada. Iya. Di panggilan Puang Allah Ta'ala tellu, nomor sidi, panggilan salat. Yang kedua, panggilan haji, umrah. Yang ketiga, panggilan mati. Tidak ada kompromi. Salai maneng anutta. Iya. Sininna silessureng salakku engka hadir, lisuka pemeng okko intinna pembicaraatta, makkeda Luqmanul Hakim mabbicara siba anakna, makkeda anakna, "Akhbirni bi amalin," jellokanga amala iya weddingngi ojama, napurioka Puang Allah Ta'ala, napurio tokka padakku ripancaji, makkedai Luqmanul Hakim, "Ad-din, pakanjaki agamamu, pakanjaki sempajammu, pakanjaki sekke'mu, pakanjaki baca Quran, pendekna pakanjaki agama." Iya, apa iya miro passalama'ki lino ko akhirat? Iya miro. Passalama manekki matu. Iya ko lino anre cinampe. Okko akhirat selama-lamanya. Sebentar di dunia. Makkega tau melo mau pitu na mate. Iya, cappu waramparanna, naungkosoka ke rumah sakit, melo mau pitu. Tidak diizinkan oleh Tuhan. Ada ini dokter-dokter ahli, orang-orang Sidrap banyak yang tahu di Makassar itu. Dia enak untuk melayani pasien, luar biasa. Ya, ada di Bone, dia keliling. Apa dia kena kanker sudah stadium 4. Ya, taccicami ikemo itu 60 juta lebih. Meni cappu anunna itu kepala habis. Coba bayangkan. Kanker. Ini dokter, apalagi kita bukan dokter. Ya, sininna silessureng salakku engka hadir. Jadi makkedai, ad-din, pakanjaki lali agamata. Ko nolliki Puang Allah Ta'ala laoki. Iya. Masigitta terutama, masigitta maccongeng-congeng iye. Woi, ko mega isa'na iye, Masya Allah. Lao laloki, taliseri. Puang Allah Ta'ala molli, nappa ko millau, aleki Puang Allah Ta'ala. Saya dulu, saya ini perlu saya perkenalkan diri. Iya, saya pengusaha. Saya punya toko di Rappang, ada toko Nur 1, ada toko Nur 2, ada toko Nur 3, ada khusus untuk jahit pakaian. Waktu saya buka itu biasa-biasa. Iya, siladaki taja pangelli nappa engka. Siladaki majjaga pangelli. Tapi saya rubah sistemnya. Apa saya rubah? Waktu sholat tutup. Sininna anggota pekerja yang tidak sholat itu pecat. Kaga gamata nakkada sallang, mape de lo massempajang, kada. Dia bisa mate, kada. Besok istirahat, ini gajimu. Apa yang terjadi? Orang antri. Coba-coba ke toko Nur apa? Toko Nur 1. Antri, ndak bisa. Antri orang, karena itu saja kuncinya. Semua yang kerja sholat, digawa di dia sempajang. Kalau ada yang tidak sholat, pecat. Apa ini matuntu? Lalu waktu sholat tutup, tutup semua toko. Dia kata buka toko tak apa. Waktu sholat, alhamdulillah orang antri masuk. Engka moro pabbalu tabbuka, tapi kita yang ditunggu. Puang Allah Ta'ala luar biasa. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, hayya alal falah, loko mi ko melo ko saro. Tinggalkan itu, kita ke sana. Ya, kalau di dunia menderita ada batasnya, tapi kalau di akhirat menderita tidak ada batasnya. Lebih baik kita pergi. Sininna silessureng salakku engka hadir, makkedai anakna Luqmanul Hakim, ko meloka paggenne'i dua, iyaro anue, aga gennerengngi dua iyaro agamae. Makkedai al-malu, waramparang. Pakanjaki agamamu, pakanjaki tu waramparammu. Artinya apa? Iyaro waramparatta pakanjaki polena. Pamakega tau dena makanja polena waramparanna. Ya, engka ninnaumi, engka apa itu ko koruptor tau e minnau. Padampo nasa anu itu. Engka mega. Tapi ko paggalung ai kasi turu pusa tania manessa tu ko paggalung turu pusa kasi apoleanna. Pakanjaki waramparammu apoleangenna, pakanjaki tui batemu balancai, apa maega tau balancai waramparanna de na makanja. Engkami koro hotele e bawa, ya, iya anu masalah mana najama. Ya nacacce Puang Allah Taala. Idaro al-mal pakanjaki. Apa iya ko mate te engka pa malaika ko saddena ko me mate. Selain Israel. Harus tisseng iyaro. Makkada ko me mate matu idi tu engka pa malaika maddeppe ko saddeta selain daripada malaika Israel iyaro cabu e nyawa. Yang pertama aga naseng, sekarang ajalmu sudah tiba. Semua harapanmu terputus. Iyaro malaikat pertama. Ajalmu sudah tiba, semua harapanmu terputus. Nadapi na jalemmu, sininna iyaro mupuinnawe, deni gaga. Meloko engka otomu, meloko mabbaine, meloko mallakkai, meloko mabbua bola. Terputus semua. Meko menre Mekka dena najaji, namo mega dimu. Ya. Terputus. Malaikat yang kedua aga naseng, semua harta bandamu telah sirna, yang tinggal hanya amal saleh. Malaikat yang kedua mati ro mati. Ko kata me mate pasti idi mi dene rita, tapi malaikat ada duduk di situ. Semua hartamu telah sirna, tidak ada lagi hartamu. Bahkan kamu cuma dikasih waktu 12 jam tinggal di rumah, harus berangkat tinggalkan. Dia kata, ya ko mate ki tu mati idi mabbua bola, matande 12 jam monro ko tu. Ko engka anak tai tajang, ya tajang cinampe, na biasa pa bawa ni Pak Deni. Dia nataro ki tegar. Namo mega gagat. Mongko to tanamo tidak. Gitu. Bukan jaki ya, iya deh. Yang tinggal amal saleh, amal saleh minta siba matu ko kiburu e. Ya, warampara de gaga. Napunnai maneng ni te, ya ko malolo-lolo beneta, na mega waramparatta, ai, malakkai ni tu. Iya, makkotoro sabalena. Mega warampara, mega tau poji. Ko mate benena, mega warampara, mega tau poji. Yuk, iya tu. Taparellu waramparang. Pakanjaki waramparatta, apoleangenna sibawa. Iya. Malaikat yang ketiga aga naseng, semua pekerjaanmu terputus. Yang tinggal adalah mempertanggungjawabkan apa yang pernah kau kerjakan. Malaikat yang keempat aga naseng makkeda, "Berbahagialah kamu jika waktu hidup di dunia makananmu dari yang halal." Wah, ini makanan halal. Jadi ko engka tau halal, berbahagia. Pa mega tau de na halal anunna. Bahkan Nabitta pura narampe ko lalenna ko hadis Nabitta narampe. 10 sahabat Nabitta makkeda, "Di akhir zaman nanti semua umatku makan riba." Manre mana riba? Imam manre riba, ustaz manre riba, apalagi ko tania ustaz siba imam. Manre riba mana? Makkeda sahabat, "Pekki carana nanre riba?" Riba ga najama? Nakkeda, "De, de najama riba." Iyaro tau majjama ribae megai dina makkabbuai pesta. Makkabbuai aro-aroareng nolli Pu Imang lo bacai, siba Pak Ustaz, manre toni. Manre toni riba, Pak, pole riba. Iya nasa manre riba. Jadi, iya ko engka tau molliki, ya, kada, oh, niga, kada, oh, iya, oh, niga. Kai, sapa-sapa ni alasan. Iya. Iya. Ya, memang itu. Ya. Sininna sira-sira sellekeng ke hadir. Jadi lisu si pema, makkedai anakna, "Ko meka paggenna itellu, aga ugennarengngi tellu?" Iyaro nomoro siddi agama, yang kedua waramparang, aga naseng Luqmanul Hakim napawedangngi anakna, al-haya. Paggenna tellu iyanaritu tambaiwi siba siri. Ya. Jadi bolai manekki siri. Apa iyako dega sirina tena mo makanja agamana ko dega sirina. Wih, rajin lo mabbere jama, dega nella, tapi engka itu de, engka itu ji tuli malusu-lusu mappita maneng ura'na. Kada. Engka itu tuli lo sigande-sigande janda umpamanya ro. Oh, ya, rajinna massampajang tapi dega sirina, dega sirina. Iyaro nakkeda Luqmanul Hakim, boleh ko siri. Kaminang makanjae bola siri makkunraie. Ya. Bukan berarti arone de, na iya arone perlu tong kasiri. Ya, boleh ki siri. Kadang karo pakkapala Quran tapi ndo kare toli. Itu. Ini harus ada sifat malu. Iyanaro syadidal haya Nabi Muhammad matanre siri. Nabitta masya Allah matanre siri. Luar biasa. Makkedai anakna Luqmanul Hakim napodangngi, "Ko meka paggenna eppa, aku gennereng eppa." Nakkeda husnul khuluq. Pakanjaki ampi kedomu. Ya. Kanjaki ampi kedota. Apa iya ko engka, apa nabitta ka yutus ko nabitta, yutus ko Puang Allah Taala, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Iya nutusu Puang Allah Taala lokko lino untuk sempurnakan ya akhlak manusia. Itu akhlak luar biasa itu. Ya. Tingginya tempat orang di surga ditentukan akhlaknya. Iya makanja akhlakna itu tinggi tempatnya. Dan yang paling bawah di neraka nanti itu ditangguhkan. Kada tau de gaga itu akhlakna. Itu kulino. Iya. Anunna te, anunna to, ende'na ya. De gaga akhlak. Pak Nabitta memang diutus Nabi Muhammad untuk akhlak. Ya. Makkedai ro anakna Luqmanul Hakim, "Ko meka paggenna lima, Mbo, aga ugennerengngi?" Nakkeda, "Asy-syakhau, abessako." Ya, bessako naseng. Ya, apa itu bessa? "Asy-syakhau syajaratun fil jannah, aghsaniha mutadalliyatun fid dunya, faman tamassaka biha." Nigi-nigi tebbolai. Ka ko engka tau mabessa ko tu mabessa. Iyatu bessae pungaji okko tengngana suruga. Itu aghsaniha mutadalliyatun fid dunya, takkena iro ajue, rumpe lo lino. Faman tamassaka, diri to makkatenni okkoro. Artinya apa? Siapa orang yang dermawan, mabessa itu ditarik itu orang masuk surga. Pak, banyak orang masuk surga gara-gara memberi. Memberi. Ya. Ka siddi kissa, marepa niro lo wakka iro sikissa. Ka siddi ustaz. Iyaro ustaz yasengnge Ahmad. Iyaro Ahmad, yalengngi paccoba ko Puang Allah Ta'ala, iyana, dia adalah manusia yang paling miskin. Tania napato. Namo melo nanre makkatorajji. Gangkanna situdangenni benena, napodangngi benena, apa de nagaga wedding yanre kulanna pole, makkeda aganna tu ipigau. Karo anakta toli tarri essoanni memmanre. Aga wedding ipigau. Makkedai keputusan pertemuanna sibawa benena, maga ko ibalu bolae. Ibalu bolae, nappa tello mabbola koro bulue melli tana, sesanna iya inaro yanre sibawa anakta. Kada iyana tu jaji. Bajanna maccanne iro Ahmad. Apa toli terrini anakna ko bolae memang, coba bayangkan. Idi seddi bayangkan, maga passena perru e ko mitaki anak memang. Na de gaga wedding nanre. De napara ko kampotta. Ko iyamo melo yanre, alhamdulillah. Tersyukur. Yang penting meloki majjama. Jelo Ahmad maccanne. Sappa. Kebetulan iro essoe siruntu'i sassikolanna. Majjama nakkeda, "Wei Ahmad, ittana nappaki siruntu?" Akkeda, "Metta tongeng sa." Nakkeda, "Ta jama-jama Ahmad?" Makkeda, "De je gaga kasi jama." Ega jama. Makkokkoe nacoba ka Puang Allah Ta'ala, de naga peddi pada-padanna. Namo melo yanre makkatora, jengkaro anakku ko bolae kasi toli terri sappa anre. Iyaro sassikolanna Abu Har asenna, dia terharu. Napoda benena makkeda, "Bare engka pe aga-aga ku ilala bolae lo maling, engka ri anakna kasi toli terri sassikolanna." Engkana roti dua, ada roti dua. Napassu kadang kamalengngi anakmu matu, nakkeda, "Iyaro bolaku je, usappara pangelli ko namelli," nakkeda, "Baja pi lo wita ko bolamu." Kada siaje memang mabaluka, nakkeda, "Idi mani siame telliangnge." Iya, arajji ladda namonro ko lino. Apa yang terjadi? Nalai iyaro rotie, nalisu melo lo panreangnge anakna, okko lalengnge siruntu anak yatim. Ke anak yatim naruntu. Iya wettunna naruntu anak yatim toli terri, iyaro anak yatim toli nita iyaro roti, najello, najello, napodangi emma'na, makkeda, "Weh, itu yo, saya lapar, muka kasih ka itu." Ini Ahmad bimbang. Kegana upolei yolo, anakku ga koe bola, yarega iya anak yatingnge maliwasengnge. Laikukku ngoki indo'na. Agana kejadian, dia istikharah, millau ko Puang Allah Ta'ala, kada, "E Puang, ke upolei yolo." Makkeda ke istikharahna, "Iyaro anakmu engka mokko narennuang, tapi iyawe anak yatingnge mateni ambo'na, indo'na mani narennuang." Terpaksa nalai roti nanre, kada i, kae. Dega nasesa nalai manero. Iya wettunna nasaraka, macawa iyaro napong anak. Apa? Maliwasa ladda na de nana we macawa, makko de nana terri. Indo'na si terri. Indo'na terri. Magi na terri indo'na, terharu, makkeda masih ada orang yang dermawan ini, luar biasa ini. Anakna mena le tapi nalabbireng, ini orang dermawan luar biasa, tennapodo iya le mana dalle ko Puang Allah Ta'ala mega. Iya. Ya. Iyaro Ahmad tama masigi massempajang loro, pura massempajang loro, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Tuli mappikkiri ini. "We, aga kasi upoleangngi anakku." Ya, de sinanre anakku matu. Tappa engka sassikolanna iyaro malengngi roti nangnge. Makkeda, "Eh, Ahmad, manengka makkoko tu?" Makkeda, "Maga memang ya." Makkeda, "Engka re tau ko bolamu lebbini 100 unta bongkar aga-aga. Nalekko." Nakkeda, "Aja je kasi ampakarido ka liwa'ni pada." Kada, "Wallahi demi Allah." Makkeda, "Pekko carana niya nale?" Nakkeda, "Iyaro ambo'mu riolo majjamai okkoro padangkangnge. 30 taung majjama de nale gajinna." Iyanaro lo wajai. Nakkeda mateni, nakkeda niga pale ahli waris, nakkeda Ahmad engka de bolana. Engka nabongkara, lisano mita. Dia kembali lihat di situ, Masya Allah, diterima doanna anak yatingnge, makkeda tanna polisi empuak dallena, ilamperi umuru'na, yaling adisinga ri Puang Allah Ta'ala. Iya tongeng naro pole. Dalle'na tannia apa to. Iya. Nasuro molli ro anak yatingnge pura napanre, nakkeda aja nalao. Musappa anre okkona he, ciladdani purai. Patettonni panti asuhan, patettong masigi, make ga pendekna. Ya, banyak sekali. Dia menyumbang. Luar biasa. Emas dia sumbangkan. Pene jaji usahana. Yoji memme ko Puang Allah Ta'ala. Dia lulus dari ujian, diberikan rezeki oleh Allah, luar biasa. Dia berhasil. Suatu malam dia bermimpi, ya Ahmad. Mannippi ku laleng tinro, aga nitai kama lino. Lai gulung teh seperti ombak manusia digulung. Ditimbang satu persatu amalnya. Ya, engka ko matana'i decenna, tama suruga. Ya, ko matana'i jana, tama neraka. Diponis kamu isi neraka. Aja. Nadapi iyaro Ahmad itimbang. Wettunna itimbang matana'i jana na iye decenna. Masya Allah. Iganna masigi nabangun. Anak yatim panti asuhan nabangun, iganna matana'i. Pada ustaz makkeda, "We, makkeda malaikat engka mopa gajenna?" Iya, wedding lai timbang, iya tambangen, nakkeda engka mopa. Nakkeda, "Magi nakkoro ringanna?" Nakkeda, "Nakennai ria, wettunna mabbangung masigi engka riana." Melo yasa makkeda alena mitu, dega aleanna. Wettunna patanta, "Ui, makurangi maringangi anunna, amala'na. Ringan." Ya, nakkeda engka mopa, nakkeda engka biasa roti nabbiring okko anak yatingnge. Napasala anakna, napatuju anak yatingnge. Engka roti. Nakkeda kegiro ipasitimbang menre cedde, ike matana mopi jae. Parustasi ni ya Ahmad makkeda isaranaka ka iya, iya matetta we, dena saddigana. Nakkeda malaikat engka mopa tu, nakkeda aga, nakkeda wae matanna pi indo'na iya lapau anak yatim wettunna terri. Alati matimbang, wettunna itimbang tappa matana. Iponis makkeda kamu ahli surga. Iyana naparellu ki idi. Bukan banyaknya. Ternyata tu ikanna keikhlasatta mabbere bantu anak yatim. Iya. Melalui ini saya juga mau sampaikan kepada panitia. Niga missengngi okko, maddeppe-deppe engka anak yatim. Ya, anak yatim. Tale matu no talipok, tatalipokka. Setiap Jumat saya cari, harus cari anak yatim. Ya, itu setiap Jumat keluarkan semua zakat saya punya toko, cari anak yatim. Niga misseng oke, tapi anak yatim yang saya cari yang masih di SD. Oke, SD. Iya ko SMA ni, weddinni majjama, de na wedding bantu. Itu ni misseng oke, engka mate ambo'na, Iya ko ambo'na mate anak yatim asenna. Iya ko indo'na mate piatu asenna. Iya ko mate dua, yatim piatu ni tu. Niga missengngi Pak Imam ko matu, niga misseng ko Maluku, Pak, napa kutama ko kampung. Iya, coba na dega rupa aji nak jallo ka makkada iya yola, iya yola, i pusaka. Iya, na de kada iya yola. Kebetulan si jamaah na Masjid Raya, saya sering berjamaah dengan dia. Ya. Niga misseng ka anak yatim tajallo ka kadang ke koe, insya Allah hari Jumat saya masuk. Kasih bantuan. Iya, iya. Engka nomorokku ko panitia, engka na nissenni panitia nomorokku. Jadi lisu ga pemeng intinna, ko meloki napurio Puang Allah Taala. Napurio to padatta ripancaji, nomoro siddi pakanjaki agamata. Yang kedua, pakanjaki apoleangenna waramparatta. Yang ketiga, iyanaritu bolaiki siri, iya ko meloki napurio Puang Allah Taala. Apa iya maneng risappa, pekko carana purioki Puang Allah Taala. Yang keempat, pakanjaki ampe kedota. Yang kelima, asy-syakhau. Alaboki, alaboki. Iya. Iyatu alaboangnge de'to namaega pa, makkada maega pa yabbere de. Iya. Saya pernah melihat, sering saya lihat orang menangis hanya dengan 100.000 rupiah. Terima lah dak we tanna podo ustaz. Ini cuma 100.000 ini. Kebetulan anak yatim ada ini. Pastor. Ya. Pada jaji di 100.000 itu tidak seberapa, tapi ada orang yang sangat membutuhkan. Apalagi kalau di atasnya itu panggil anak yatim masuk Alfamart, masuk nak, mana kamu suka saya bayar. Mamanya juga menangis. Cuma anak yatim yang dikasih masuk di situ tidak sama dengan kita. Ukur kasih. De nara bangsa ni, agami teh gelas. Kenapa? Karena tidak pernah dia minum seperti itu anak yatim beli. Lo malah teh gelas, malah kerupuk-kerupuk yang paling murah sama. Kenapa murah? Nah, kalau memang tomiro tuli nalli kasi uku bali bola, de nisseng iya tu. Ini bakal jangan, ini yang bagus, ini yang bagus, ini yang bagus. Ya, jadi lima, ya, tabolai. Meki napoji Puang Allah Ta'ala ronna. Jadi mari kita di dalam hidup kehidupan ini. Dunia hanya sementara, akhirat selama-lamanya. Mari kita berpegang teguh kepada sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Talai sifat-sifatna, nasaba ero sifat Nabitta, najato menjadi keselamatan dunia dan akhirat. Mari kita berdoa. Ya, loki metta pada mella doang, sarekkuammengngi pertemuatta iyewe, ya, mancaji siddi sabab napaturungi Puang Allah Ta'ala pammasena lao ri pada idi maneng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, waghfir lana innaka antal ghafurur rahim, warhamna innaka anta arhamur rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wal akhirah wa dafa'anna min kulli bala'in min bala'id dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wa ya qadil hajat. Allahumma ballighna ila baitikal haramain wa ziyarah qabrika rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.